Mul on väike dilemma, sest ma tahan rääkida millestki, mida ma ei tea. Ja samas ma tahan öelda, et see, et ma ei tea, ongi see, millest ma tahan rääkida. Aga ma ei saa seda teada, sest sellisel juhul ma teaksin seda. Aga ma ei taha rääkida millestki, millest ma tean. Vaid ma tahaksin mitte teada. Aga ometi ma tean, et ma räägin sellest, mida ma ei tea. Ja sellepärast ma ei saagi tegelikult rääkida, sest ma juba tean, et ma ei tea. Nagu te kõik ilmselt aru saite, siis ma tahan rääkida täna teadmatusest. Ma püüan seda teha võimalikult laialt, et kõigil teil oleks võimalik mind jälgida, aga ma toon ka näiteid erialaselt teatrist. Minu põhiline väide on, et me ei tohi teada. Me vajame teadmatust. See on raske, see nõuab mõnikord väga suurt julgust, teinekord enese ületamisenigi suurt julgust, aga me vajame teadmatust. Me vajame teadmatust, et püsida värsked, et leida ootamatuid kohanemisi, et jõuda uutesse kohtadesse, et ise enda kohta rohkem teada saada. Me vajame teadmatust. Ehk siis teisisõnul me vajame teadmatust selleks, et üleüldse kunagi midagi teada saada. Kui te mõtlete lapsepõlve peale või lapseks olemise peale või vaatate lihtsalt kõrvalt mõnda last, siis päevast päeva ta tegeleb teada saamise, küsimuste küsimise, endasse ahmimise, kõige sellisega. Ja see on tohutult põnev. See on üks huvitavamaid aegu inimese elus mu meelest. Ja siis ühel hetkel see väike inimene kasvab suuremaks ja ta millegi pärast enam ei ole nii huvitav. Ta muutub kuidagi igavamaks. Ta on saanud mingid asjad teada, mingid seletused enda jaoks välja mõelnud, hakanud mingid asju võtma iseenesest mõistetavana. Ja mingi võlu on temast kadunud. Teatrikoolis õpetatakse juba esimesel kursusel tudengitele sellist asja nagu sündmusele seljaga seismist. Mida see tähendab? Seda tähendabki. Sa oled laval, laval juhtub mingi sündmus, aga sa ei tea seda. Näiteks sinu partner satub hüsteeriasse. Midagi keerulist. Ja samas väga keeruline, sest sa ju tead seda. Sa oled lugenud näitemängu, seal on olnud remark, satub hüsteeriasse. Sa tead seda. Ometi sa pead tegema näo, et sa ei tea. Ja siis te teete 2 kuud proovi, harjutate seda ja iga kord kokkulepitud kohal, palun väga, partner satub hüsteeriasse. Sekundi pead praktiselt täpselt samas kohas, palun väga, hüsteeria. Ja kui see lavastus on õnnestunud, siis te oled seda mänginud 5, 10, 15, 50 korda. Nii et sa oled olnud peaaegu juba ligi 100 korda olukorras, kus sinu partner satub remargi kajakas või tuisune ilm peale hüsteeriasse. Ja sa pead tegema näo, et sa ei tea seda. Siis kui sa mängiksid seda hüsteeriat, millest sa sajandal korral juba üpris väsinud oleks ette, siis see näeks välja umbes nii. Ma toon veel ühe näite. Meil on praegu repertuaalis selline lavastus nagu Võtame uuesti. Nii nimetatud uste komöödia. Mida see tähendab? Seda tähendabki. Inimesed tulevad kogu aeg valel ajal valest uksest sisse ja see on pööraselt naljakas. Või noh, vähemasti ta peaks olema pööraselt naljakas. Kogu selle näitemängu süžee põhineb teadmatusel. Need tegelased, keda me laval mängime, ei tohi mitte kunagi teada, kes järgmisena missugusest uksest siseneb. Oh! Ha!
Samas näitlejate, samas näitlejatena me peame väga täpselt teadma, millal ma mingist uksest sisenen, millal väljun. 3, 2, 1. Nüüd. Üleelmine lause, eelmine lause, see lause, partneri märgusõna, nüüd. Ja ongi pekkis, sest ma tean täpselt. Teatris on selline terminoloogia nagu näitleja perspektiiv ja rolli perspektiiv. Ehk siis näitlejana ma pean väga täpselt teadma, mis seal toimub. Roll ei tohi seda teada, tema jaoks juhtub kõik siin ja praegu täpselt selles hetkes. Selles näitame, kus ma praegu räägin, on veel eraldi pööre, et need tegelased, keda me mängime, on näitlejad, kes mängivad omakorda tegelasi. Ehk siis näitleja perspektiiv, rolli perspektiiv ja siis rolli perspektiiv. Nii et see on päris keeruline. Samas seal on üks seen, kus näiteks me kõik tegelastena otsime Mirtel Pohla tegelase silmast väidetavalt kukkunud läätse, mis pärast tuleb välja, et tegelikult ei olegi ta silmast kukkunud, vaid on tal siiamaani silmas kuskil taga, aga me ei tea seda ja selle hetkel arvame, et see on kuskil põrandal, otsime seda ja minu sõrmede peale Mirtel Pohla tegelane oma kontsa kingadega astub ja ma saan haiget. Ja samas siis see on ju minu sõrm, mis saab haiget. 1920-ndatel kirjutas Vene teatrilavastaja Mihail Tšehhov. Mõistuse omapäraks on talletada oma mõjusfääris need asjad, millest on aru saadud. Need muutuvad seal külmaks ja loiuks. Selle asemel on vaja kujutlusvõimet. Ehk siis põhimõtteliselt see sama asi. Ära mängi lava peal seda, mida sa nagu nii juba tead, vaid mängi seda, mida sa ei tea. Siis on see värske, see on ootamatu, see avab sinus uusi kihistusi, mille olemasolust sa polnud veel teadlikki. Ja ma usun, et see ei kehti mitte ainult teatris, mitte ainult laval, vaid see on ka elus laiemalt nii. Tuleb rohkem mitte teada. Tuleb olla rumalam, tuleb kobada pimeduses. Ja just nimelt tuleb rohkem mitte teada, mitte vähem teada. No hea küll, need on ilusad sõnad, aga kuidas seda teha? Kuidas jõuda teadmatuseni, kui inimestena me oleme loodud pidevalt olema uudishimulik, pidevalt rohkem teada saama? Ma arvan, et tegelikuses mina lava peal peaksin endale ütlema, et ei ole vahet. Eesmärk on sama, suund on sama, põhjus, miks laval mitte teada, on tegelikult selles, et saada rohkem teada. Teadmatuse eesmärk on teada saamine. Segane, jah. Eks ma teadsin seda juba ette ka. Ühesõnaga, mis ma tahtsin öelda, on see, et kui ma lava peal ei tea, mis järgmisena juhtuma hakkab või kuidas ma mingisugusele olukorrale reageerin, siis see viib mind uue teadmiseni. Ehk siis, kui ma arvasin, et ma reageerin oma partneri hüsteeriale nii, aga tuleb välja, et ma olen võimeline reageerima ka nii. Või noh, et kui me lepsime kokku, et ta tuleb sealt uksest, aga ta tuli hoopis sealt uksest. Kuigi me oleme eelnevalt kokku leppinud, et ta peab tulema sealt uksest, siis nüüd ta tuli sealt, rikkus meie omavahelist kokkulepet, siis sellest tulekus isegi on teatavat värskust. Aga kuidas seda ikkagi teha? Kuidas jõuda teadmatuseni? Ma arvan, et selleks on vaja esiteks julgust ja teiseks keha. Miks julgust? Sest teadmine loob alati inimesele turvatunde. Teadmatus see vastu toidab hirmu. See ongi hirmu käivitav jõud. Teadmatus, kui ma ei tea. Kui ma ei tea, kes on ukse taga. Või kui ma ei tea, mis meist saab.
kui ma ei tea, kas Venemaa ründab meid. Kui ma ei tea, kas Mihal ongi tõesti selline mees või läks kusagil midagi väga viltu. Seetõttu me tahame alati teada, et ületada oma hirmu. Ja laval on see olukord veelgi kontsentreeritum, sest laval ongi kõik väga kontsentreeritud. Sa oled laval, sind vaatab 200, 300, 700 sulle tundmatut inimest ja viimane asi, mida inimene, kes on lava peal sellises olukorras teha tahab, on olla loll, mitte teada, jääda häbisse. Aga just seda tulebki teha, mitte teada. Taavi Eelma on kunagi öelnud, et kõige taga on kas saladus või mitte midagi. Ma pigem jätan endale kardina. Ma ei vaata sinna taha, sest ma enam vähem aiman, mis ma seal taga näen. Minu mõttevabadus tekitab sinna saladuse. Ma arvan, et midagi sarnast otsin mina ka teatris. Ise asi, kui suurt julgust ma igas olukorras selleks kasutan. Teiseks, keha. No, mulle üldiselt keha ei meeldi. Teiste omad veel kuidagi, aga no enda oma on kuidagi ebamugav. No, mul on üldse kehalisusega oma suhe. Kuna ma olen teinud sporti, siis ma väga tugevalt tajun kehalisust. Selle tõuse, mõõne, arengut ja paratamatut hääbumist siis vanusega seoses ühel hetkel. Seetõttu see on omaette teema, millest ma täna ei räägi. Aga seetõttu ma olen hakanud usaldama rohkem oma keelt. Ma tahan olla keeleliselt võimalikult täpne. Ma peaaegu mitte kunagi ei muuda oma teksti. See, mis tekstiraamatus on, see on, seda ma usaldan, see on autor kirjutanud ja ma ei taha seda oma mingite just kui nagu vaimukate või tabavate väljendite sõnadega risustada. Sellega ma võin muidugi inimesi hulluks ajada ja muuses olen ajanud ka. Kuid viimasel ajal ma kahtustan, et see teatav keelekliinilisus ongi mulle saanud tõkkeks teadmatuse ees. Sest keel fikseerib. Keel ütleb mingid asjad ära ja siis nii need on. Seda enam, et me elame ajal, kus on vaja pidevalt kõneleda. On vaja rääkida oma muredest, on vaja osaleda seminaridel, on vaja diskuteerida, on vaja väidelda, on vaja ronida kusagil Tartus lava peale ja rääkida teadmatusest. Üks üleüldine mula. Aga mula teadupärast ei vii meid mitte kuhugi. Mula ainult sementeerib tava mõtlemist. Keele kaudu me ei jõua mitte kunagi teadmatuseni. Vastu pidi, keel viib meid otsejoones teadmiseni. Mis on reeglina igav. Sest me juba teame seda. See on ka tüütu, see on elutu, see on kuiv, sest me teame seda. Veelgi enam, tegelikult me ei tea, sest keel pakub meile asjade mõtestamiseks vaid ühe võtme. Selle võtme, mida ta ise suudab kirjeldada, aga neid viise on veel. Ja ma usun üha enam, et kui usaldada laval oma keha, oma kehalisi reaktsioone, siis mul on palju suurem võimalus jõuda teadmatuseni. Võt seda ma tahangi. Päev päevalt üha rohkem. Usaldada oma keha rohkem kui oma keelt. Ja sellepärast ma jäängi nüüd vait. Aitäh!